Ҫамрӑксене экстремизм авӑрне ҫакланасран сыхлас ыйтӑва йӗркелӗхе тивӗҫтерессипе ӗҫлекен координаци канашлӑвӗн ларӑвӗнче пӑхса тухрӗҫ. Пӗтӗмӗшле илсен республикӑри лару-тӑру ку енӗпе лӑпкӑ. Чӑваш ҫӗрӗ ҫинче тӑнӑҫлӑх хуҫаланать. Тӗрлӗ наци ҫыннисем туслӑ, пӗр-пӗринпе килӗштерсе пурӑнаҫҫӗ. Апла пулин те инкек ан пултӑр тесен пурин те, уйрӑмах йӗрке хуралҫисен, вӗрентекенсен тата кашни ашшӗ-амӑшӗн тимлӗ пулмалла. Ларура патриотизм вӑйне ҫӗклессипе ытларах ӗҫлемеллине палӑртрӗҫ. Вӑл наци идейи пулмалла. Республикӑри тӗрлӗ наци культурин пӗрлӗхӗсемпе тачӑ ҫыхӑнса ӗҫлемеллине те манмалла мар. Ҫивӗч ыйтусене вӑхӑтра татса памалла. Анчах туслӑха ҫирӗплетес енӗпе ҫеҫ ӗҫленипе ҫителӗксӗр. Республикӑра пурӑнакан ҫамрӑксене пысӑк тимлӗх уйӑрмалла. Тивӗҫлӗ воспитани парас, преступленисен шутне чакарас тесен шкулсенчен пуҫласа институтсем таранах калаҫусем, ятарлӑ лекцисем йӗркелемелле. Диаспорӑсен хутшӑнӑвне те тишкерсех тӑмалла. Михаил Игнатьев шкулсенчи лару-тӑрупа та кӑсӑкланчӗ, йӗркене пӑсакан ачасемпе тӗллевлӗ ӗҫлемеллине каларӗ. Педагогсемпе ҫеҫ мар, вӗсен ашшӗ-амӑшӗсемпе те вӗрентӳ учрежденийӗсен ҫыхӑну тытмалла. Ачасене тӗрлӗ кружоксене ямалла, спортпа туслашма хавхалантармалла. Вӗренӳ министрӗн тивӗҫӗсене пурнӑҫлакан Сергей Кудряшов ҫамрӑксем экстремизм йышши киревсӗр пулӑмсен тыткӑнне лекесрен ирттерекен мероприятисем ҫинчен каласа панӑ май яш-кӗрӗмпе хӗр-упраҫа ӗҫпе тивӗҫтерни уйрӑмах пӗлтерӗшлине асӑнчӗ. Кадетсен юхӑмӗсем вӑй илсе пыни те ырӑ пулӑм. Хальхи вӑхӑтра Чӑваш Енри 23 вӗрентӳ учрежденийӗнче 50 ытла ҫӗршыври 2000 ытла ҫамрӑк ӑс пухать. Студентсене куҫран вӗҫертмелле мар, вӗсен хушшинче вӑл е ку ырӑ мар шухӑша пурнӑҫлама килекенсем ан пулччӑр, асӑрхаттарчӗ Михаил Васильевич. Интернет уҫлӑхӗнче те тимлӗ пулмалла. Экстремизмран сыхланас ӗҫре массӑллӑ информаци хатӗрсен пӗлтерӗшӗ те пысӑк. Халӑхсен туслӑхне ҫирӗплетес тӗллевлӗ материалсем ытларах пулмалла. Республика кӑларӑм валли Олеся Русакова, Борис Андреев.